Аммаҕа оройуон баһылыгын Степан Кузьмины дуоһунагар киирэр үөрүүлээх күнүн бэлиэтээтилэр. Саҥатан эттэххэ, ахсынньы 11 күнүгэр ыытыллыбыт болдьоҕун иннинэ быыбарга Степан Кузьмин быыбардааччылар 71 бырыһыаннарын куоластарын ылан эрэллээхтик талыллыбыта. Бу күн баһылык бар дьонун ортотугар дойдутун туһугар үтүө суобастаахтык үлэлиирин туһунан кэс тылын эттэ. Россия уонна республика Конституциятын уонна сокуоннарын тутуһан эбээһинэһин үтүө суобастаах толорон туһунан нэһилиэнньэ иннигэр андаҕайда. Бу күн улуус туһа диэн сахалыы сиэринэн ситэриллэн тигиллибит, киэргэтиллибит маанылаах таҥаһы ытык сүбэ кырдьаҕастара эдэр баһылыкка кэтэртилэр. Үөрүүлээх күҥҥэ ыраахтан чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар мустан, дьон норуот итэҕэлин, эрэлин ылбыт саҥа талыллыбыт баһылыкка таһаарыылаах үтүө түмүктээх үлэни баҕардылар. Атын үлэбит-хамнаспыт сүрүн кыһалларыттан билин ити нас проект өттүгэр буоллун, үөрэҕирии эйгэтэ буоллун, тыа хаһаайыстыбата буоллун, биһиэхэ туризм буоллун. Осонаттан биһиги бэйэбит Амма улууһа улахан стратегияны ылыммыппыт. Ол стратегиябытын тынан дальше үлэлиибит хамсыыбыт. Уонна оттон бу бара турар үлэлэрбитин тиһэҕэр тиэрдэргэ сыал-сорук турар.